semua, khususnya para perempuan HKBP Jalan Lurah. Kita dari seksi perempuan mau ngadain acara yang wow loh. Seminar khusus wanita yang akan dibawakan oleh dua narasumber profesional di bidangnya. Acaranya akan diadakan tanggal 2 Mei 2025 di Gedung Sekolah Minggu HKBP Jalan Lurah. Topiknya, pasti keren dong. Wanita Batak, lembut dan tangguh. Yang dibawakan oleh Dr. Elizabeth Situmeang, spesialis kedokteran jiwa selaku psikiater. Dan dilengkapi dengan topik yang kedua yang tentunya tidak kalah menarik, yang berjudul The Power of Listening, yang akan dibawakan oleh Dr. Andus Robert Oloan Raja Guguk sebagai psikolog konseling. So, rugi dong kalau sampai ketinggalan. Catat ya tanggalnya, Jumat 2 Mei 2025 pukul 15 sore. Don't miss it, Horas. Horas amang inang semua, khususnya para perempuan HKBP Jalan Lurah. Kita dari seksi perempuan mau ngadain acara yang wow loh. Seminar khusus wanita yang akan dibawakan oleh dua narasumber profesional di bidangnya. Acaranya akan diadakan tanggal 2 Mei 2025 di Gedung Sekolah Minggu HKBP Jalan Lurah. Topiknya, pasti keren dong. Wanita Batak, lembut dan tangguh. Yang dibawakan oleh Dr. Elizabeth Situmeang, spesialis kedokteran jiwa selaku psikiater. Dan dilengkapi dengan topik yang kedua yang tentunya tidak kalah menarik, yang berjudul The Power of Listening, yang akan dibawakan oleh Dr. Andus Robert Oloan Raja Guguk sebagai psikolog konseling. So, rugi dong kalau sampai ketinggalan. Catat ya tanggalnya, Jumat 2 Mei 2025 pukul 15 sore. Don't miss it, Horas. Horas amang inang semua, khususnya para perempuan HKBP Jalan Lurah. Kita dari seksi perempuan mau ngadain acara yang wow loh. Seminar khusus wanita yang akan dibawakan oleh dua narasumber profesional di bidangnya. Acaranya akan diadakan tanggal Dihamuna amanami inanami saluhuna ruasni huriani tu hatta dorak masuk kita tu perminggota di lasni rohatta sadarion di nama mestahon pesta haheheon ni Tuhan Yesus kita alani hami sian keluarga besar pelayan na adong di huriatta HKBP Cimahi Jalan Luraon, Pardita Resort, fungsional, songoni dohot, akaparhalado situa, pasahaton tabi holong nami, tusudi hamu ruas ni huria, jalo hamuma tabi nami, selamat paskama dihita saluhutna, mauliate marsangak ma debata. Oras marita saluna nuain tamulai ma acara parminggota di bagas sadarion marede mahita sian buku edde siap tolu ayat sada 1 tolu. Pesta Paskah Tuhan, Pesta Paskah Tuhan, sian hamateani,
do pasuang angoluan asonangan tu selalu jomai taruho badu atoru nang terbaik tiupanmu Raja si parwolui Raja si parwolui amatean amagoan nasopolah biaran nungutamu disude Tuhan Yesus Doramona Tuhan Yesus Dorasuan Lasmiro Adamepe Lasmiro Adamepe Domongan golong mahatana Napor sea ibana Dalam nagamon angore Marhite-hite guarni de bata ama Dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus Dohot guarni to di parbadiana tumopalangi dohot tanoon Amin Nunga hehe Tuhani Nunga tutu hehe ibana Aryodo na jinadihon ni Jehovah Marulopolo jala marlas ni roha mahitadisi Batu nang binolok ko ni padde bagas Ima gabi batu parsuhi Pinamasa ni Jehovah dui Halungangad dui anggo di matata Haleluya Martangi ang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan Nabi, namadok mauliate do hami tuho, ala ditalok kodo dosa do hamatean marhite-hite hamamatemi, ala disodangi ho tanoman nami, asa marpakirimon na mangulu hami, ala ni haheon mi, dakpola bemabiar hami mida hamatean, ay hodo ulu nami, ruas mudo hami, di paucat todo hami sian hahulomon tuhatiuron, sian hamatian tuhanguluan, atok pargugoy mahami mamuji dot manguloy ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan haporsyaon na mangulu, pay masahat hami tulabung mo. Amen. Marede mahita. Saita puji di mataka Aleha jomaoni Ainau kehidu Tuhata Sian hamateani Dipasidu Jesusi So
saluhut Ajulma Nuhu hamatea Numaha soropi suruhut kupeunian dan detengan alisi anggo amang waludo sai magolurutmu Nina Jesus rohaku moloruh amate aku tangi ho kamu mapati ni debata di mingguta sadarion imana tarsurat di konfesi HKBP bidu onom taringot tuhaluaon taha porsiai jala taha tidak kodo debatado patupa haluaon ima haluau siad dosa sian gonggoman ni sibolis dot hamatean nang sian ragam ni huaso na maralo tuhata ni debata sian asi dot tolong ni roha di debatado di patupa haluau ni marhite pakokopo ni anak na nasasadai Tuhan Yesus Kristus na mati di hao pinarsilang na tua tuban watoro dung ditanom jalan na mula mangulo di hari patuluhon dalan majalo haluaw ni ima marhite haporsiaon na tinubuhon nito di porbadia jala haporsiaw nido di rajumi debata gabe hapitoran ni jolma ia haluaw ni hamuliaw ni debata dot hatuan ni jolma idui nunga maluan na porsiai atik pegudang dope parukilon si boluson na di portibion Sai di palua asinirohan ni debatado na porsiai siya ragam ni mara di ngolu siganupari di ngolu pardagingon ng partodiope manang marsasahalak manang marsasapunguan hataridan ni haluaw ni di ngolu ni na porsiai di portibion ima ngolu na marhabadiaon na maparbuihon akaparbue ni toddi marhite podaon taudol hoddo naso adong haluaw na asing siyan haluaw na pinatupan ni Jesus Kristus jala Jesus Kristus sabingdo na puna halak na pinaluanay naso tarapas sibolis manang akahwaso na asing be na porsiay siyan gonggoman ni Kristus alani tatulak do poda na madok boy jolmai paluaho dirina siyan gonggoman ni dosa sibolis dohot hamatean marhite siyan na manadikon hariburon ni portibion las tatulak do poda na madok usahon ni jolmai sadiri do na manotuhon haluaw na ido sahat na atong ra mangidogugo mahita siyan Tuhan debata ale Tuhan debata say pargugoy mahami mangulaw na bartu patikmi amen mari de mahita O si Panguluwa say Topon mangawon Say bulang mandaw
buriak ia semua Dia setuju, Dia setuju. Roh muda dikuria, Ia semua napas Tatopoti madusata diadu pandidebata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang, hodo patupahon hasesani dosa dihami, halak na dangolon, marhite-hite anak kahulungan di roham. Saya si maroham dihami akan mangarsakod dosa nami. Say sahapi matubaga sa rohanami, hasesaan ni dosa nami. Lehon matuhami todim na badiyai, asaw nang ganggu rohanami di asini roham. Alay asahot rohanami marhapor siyaon, lau manggotapon na sa dosa do roha portibion. Asaw pasatami diri nami tuho, gabe pelean na mangolu jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin baga-baga ni debata taring o Tuhan sesani dosata. Songonod do pagkaholongin ni debata di portibion, pola do anak na nasasaday di lehon, asaw nang mago ganup na porsea di ibana, asa hanguluan na saliling nililing na di ibana, asa ngapon madidebata na di gitjang. Amen. Mari de mahita. Tangihog kamuma hatani debata di mingguta sadarion imana tersurat di Pesalmen 115. Mamuk kami sian ayat sia sahatu ayat 10 marsika soreng mahita majaha. Yang goho ale Israel marhapo satu jaho bamaho ibana do pangurupi dohot lobu-lobu nasida. Ale pinopar ni si Aaron marhaposan tu Jehovah mahamu iba. Hamu ali akana makabiari Jehovah marhapo satu Jehovah mahamu ibana do pangurupi dohot lobu-lobu nasida. Nunga diingot Jehovah ita iba
Ibana mamasu-masu akan makabiari Jehovah, akan met dohot akan magodang. Akan pinasupasu dohamu siat Jehovah, si topa akalangit dohot tanoon. Dak tagamon pujion ni akan ang mate Jehovah, naksude akka naog tua tutano hasonangan. Ido saat na, martua do akan na tumangihon hata ni debata jalan na piopsa. Amin. Maridehita. Magodita, mat Tuhan, las be marohan, magodita, mat Tuhan, rohadon angot neto atai monando Jesus, talung si polis must be marohatai monanggo Jesus, talung si mulis must be rohatai. tahatidakon maha porsyaw tay so na hinatidakon idongat ta sa porsyaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsya di debata Jehovah ido ama pargugo na suatu dosan na tumapalangit dohot tanoon. Au porsya di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai nama tetarpajal do ibana di hao pinarsilang. Tabegema korsian ina gracia, diuruti anon kor sekolah minggu, laos diuruti inahanna.
diuruti kor sekolah minggu untuk mengikuti festival kor uji coba.
Judu tikor inahana. Tabagema tiktikta di minggu ta sadarion. Salum dihita saluna, selamat pasca ma dihita. Tapi gema tikting di tonga-tonga di minggu tasadarion, Minggu 20 April 2025. Naparjolo, guarni minggu ta ima minggu sadarion, minggu pesta parjolo, pardingotan, ari haheheon ni Tuhan Yesus. 2. Topik ni minggu tasadarion, ima ikon hehe ibana sian namate. Patuluhon sermon parhalado. Di hari Selasa, sermon parhalado masuk pukul 10.07 WIB. 4. Sermon week di Patupa sermon week Rabu 23 April 2025 pukul 10 siang WIB. Week 2 ima di keluarga Desiagian Buru Manurung, alamat Jalan Gatot Subroto, Gang Tauladan, nomor 100 RT 01 15. Week 4 keluarga L Simanjuntak Boru Silitonga, alamat Jalan Sihanjuang, Gang Tohir nomor 84
RT 04 RW 02. Wek onom keluarga T Ginting Boru Silalahi, alamat Kampung Andir Jalan Andir Kepuh, nomor 14 RT 0 Sada RW Sada Pitu Padalarang, Bandung Barat. Wek Walu di keluarga S Panjaitan Boru Sijabat, alamat Kampung Cihapit RT 0308. Wek 10 di keluarga Nyonya Huta Barat Boru Sihite, alamat Perum Cipageran Indah Sada, Blok D nomor 180 Sia 100 Siapulu. Wek 12 keluarga M Pakpahan Boru Manalu, alamat Kluster Bumi Permai 2 nomor 4 Cilame RT 00 Tolu RW 00 Sada. Di hari Kamis 24 April 2025 masuk pukul 10 Sia, Wek Sada di keluarga Nyonya Sialagan Boru Siagian, alamat Panembakan. Di Wek Tolu keluarga besar E Simanjuntak Nahinan Boru Nababan Nahinan, alamat Jalan Pojok Utara nomor 10 G Cimahi. Wek 5 keluarga YP Simangusong Boru Tampu Bolon, alamat Cisangkan Hilir Jalan Usman Domiri nomor 254 RT 02 08. Wek Pitu keluarga Nyonya MP Sinaga Boru Sitompul, alamat Pondok Cipta Mas 2 B10 Sia RT 00 Tolu 010 Sada. Wek Sia di keluarga Nyonya M Nababan Boru Siagian, alamat Komplek Puri Kahuripan Blok G nomor 10 RT 0702. Di Wek 10 Sada di keluarga Nyonya R Tambunan Boru Pandiangan, alamat Maringanan di Gedung Sekolah Minggu. Wek 10 Tolu digabung dengan Wek 8. Nomor 5, amplop iuran diakoni sosial. Di hari Minggu 20 April 2025, Patu Paut Tado papungu amplop iuran diakonia sosial tamai lahu manupahi ulaun para sini rohaun di Huriata. Tapa saat mai ditikin apapungu pilihan paduahon tujolo. Alani tatupahi ma di bagasan lasni roha marharoroan sian hapor seota. Onom soso-soso DSH sehubungan dengan sudah diputuskan rapat huria pada bulan Desember 2024 masalah iuran diakonia sosial huria HKBP Cimahi Jalan Lurah. Maka bagi jemaat yang tidak memberikan iuran DSH 3 bulan berturut-turut, maka gereja tidak memberikan DSH kepada jemaat bila mana ada yang sakit bahkan yang meninggal. Namun pelayanan tetap berjalan membesuk ke rumah sakit dan akan mengadakan penghiburan tetap akan berjalan. Itu Dakdanak Nasorang. Nah di hari Kamis 17 April 2025 nasalpu di basa-basa untuk hatta do sada dakdanak bawa tu keluarga Penris Joel Akbar Lubis Inata Ernita Sartika Boru Hutauruk nama ringanan di perumahan Pemda Sada Jalan Peternakan Blok F nomor 72 RT 0 Tolu RW 10 Wek 8. Hipasto dak danaki songoni nang natorasna. Walu naing marbagas tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbagas sama saudara Tezer Mayer Raja Guguk. Anaknya mata situa A Raja Guguk nahinan. Tubuh ni inata D Borusiahan nahinan. Nama ringanan di kampung Sukawahyu Sada. Nomor 80 Cimahi Tengah.
Ruas Nihuria Gereja HKBP Cimahi Jalan Lurah, Resort Cimahi Distrik Sapulualu Jabar Tengdei, Wek Tolu. Dohot Orwana Saudari Meliana Gildauli Boru Pasaribu, Boru Nyamata Gilbert Adipos Pasaribu, Tubudi Inata Rismaida Boru Situngkir, nama ringanan di plat J1 nomor Sada Sarijadi Bandung, Ruas Nihuria Gereja GKO Sarijadi Bandung. Pamasomasuon hari Jumat 25 April 2025 di Gereja HKBP Pematang Siantar. Sia Mangapuli di hari Minggu Sadarion 20 April 2025 Dung Sidung Parmingguon Arian di Patupa Huriata do acara Mangapuli tu keluarga Nyonya Sintua Harlen Pasaribu Boru Hutahayan, nama ringanan di Perumahan Cilame Permai, Jalan Roket nomor 20 Sia, Blok CC, Wek Pitu. Pilangido Matu Parhalado, kategorial, dohot ruas, asaman dohoti ulaoni. 10. Pesta Paduahon Parningotan Ari Haheheon ni Tuhan Yesus. Di hari Senin 21 April 2025 di Patupa Pesta Paduahon Parningotan Ari Haheheon ni Tuhan Yesus, jalan masuk pukul 10 Sia WIB sekali kebaktian. 10 Sada Marulaun Nabadia di Bagas. Di hari Senin 21 April 2025 di Patupa Huriat Tado Marulaun Nabadia di Jabuni Ruas Namar Sahid na di Bagasan Parsahiton. Jala Pinangido Matu Situa Wek asa didata akar ruas nanaing Majalo Ulaun Nabadiai. 12. Lomba Paduan Suara BPK Cimahi. Pada hari Sabtu 3 Mei 2025 Paduan Suara Sekolah Minggu dan Remaja HKBP Cimahi Jalan Lurah akan mengikuti lomba paduan suara BPK Cimahi. Untuk persiapan mengikuti lomba tersebut, Paduan Suara Sekolah Minggu akan tampil 2 kali dalam ibadah minggu, yaitu di hari Minggu 20 April dalam ibadah siang dan 27 April 2025 dalam ibadah pagi. Mohon doanya supaya pada saat lomba semuanya yang ikut dalam lomba sehat dan bisa sukses. 10 Tolu donor darah seksi kesehatan. Di hari Minggu 27 April 2025 di Patupa Seksi Kesehatan donor darah bekerja sama dan koordinasi dohot PMI UTDRS Cibabat. Dimohon kepada jemaat supaya ikut mendonorkan darahnya. Setetes darahmu berguna untuk menolong sesama. 14 Posko Diakonia Bakti Pasca Sekolah Minggu. Domutu perayaan Pasca Sekolah Minggu Borhat do Iana Kota Sekolah Minggu HKBP Cimahi Jalan Lurah Rapdohot Dewan Diakonia Dohot Dewan Marturia Manang Seksi Sending. Kunjungan tu Panti Asuhan Rumah Kasih Lembang beralamat di Jalan Raya Tangkuban Perahu Komplek Panorama nomor C25 Lembang. Salani di Patupa Huriata do Posko Bakti Pasca Songon Silua manang donasi mangurupi haporluon ni panti asuhani akan na diporluhon sembako, bumbu masak, bubur bayi 8 bulan, susu bayi, susu untuk dewasa, pembalut popok bayi yang berukuran L dan XL, deterjen, perlengkapan mandi, tisu dan aneka snack, manang jajan dak danak. Izin Pendeta Resort. Pendeta Resort, Pendeta Samuel M. Simatupang MPH beserta keluarga izin meninggalkan tempat pelayanan dari tanggal 22 sampai dengan 28 April 2025 berhubungan urusan keluarga di kampung halaman di Sipahutar, Pasidung Ari-Ari Nina Tua-Tua Nasida Nahinan. Mari kita berdoa supaya acara keluarga berjalan lancar dan pendeta beserta keluarga sehat kembali ke Cimahi. Songonima
namasa tikting di tonga-tonga ni riata Tuhan tama mamasu-masu hita saluhuna. Tabi kima kor NHKBP. Dirutian non kor Joshua, las diruti mamusengan non kor seksilansia.
Korama Joshua. Korlansia.
Tapahohoman. Marede mahita siyan buku Edesia Pulonom. Mamuka mesen ayat sada. Huhut mahita papungu pilihan sada adok sada bi. Hamatean dibantu Tuhan Yesus Damang dainang nahinaholongan ni Tuhata adorak ujaha hami barita nauli di pestata sadarion di pesta Barjolo di namarningot tita haheheon ni Tuhan Yesus si Paluay jalohamu matabe sian pimpinan ni Huriata HKBP Opuye Poros HKBP
Sekretaris Jenderal, Dohot Tolu Kepala Departemen, Songoli Preses HKBP Distrik Sepelalu Jabar Tengdie, Pandita HKBP Resort Cimahi, Rapak Doho Keluarga, Pasahaton Tuhamu Saluhut Nakaruas Nihuria, Lumobi Maruas Nihuria Nadong di Cimahion. Selamat Paskah Madihamu Saluhutna. Hatan itu hatta di bagasan Lasniro hatta sadarion imana tersurat di Yohanes bidu 20 ayat sada sahatu ayat 10. Yohanes 20 ayat sada sahatu ayat 20. Dungi di hari perjulu dung salpu hari sabat, lauma si Maria Magdalena sogut dina holomi dope tutanomani, jadi di idama naung dihiddat batui sian tanomani, gabi marlojong maibana manopo si Simon Petrus doho sisian na sadanari, haholongan ni rohani Yesus, pabuahot tunasida, nunga dibuat nama buat Tuhani siat tanomanna, dang binoto manang tudia ditaruhon. Jadi borhak masih Petrus doho sisean na sadanari, jadi sahak manasida tu tanomani, narak merlojong do na duai, gabe marha joluan do si sean nasada, na humatop sian si Petrus, gabi parjolo maibana sahatu tanomani. Jadi di pauduk madirina di idama peak akka pangalit alai dang bongot ibana Roma nang si Petrus sian pudina dibongoti mata nomani, jadi di idama peak akka pangaliti anggo sekka panaputi ni uluna dang rabdohot akka pangaliti pulikdo di balun tuingananna disipe asabongot nang sisean nasada naung perjolo sahat tu tanomani dipanot noti gabi porsea maibana aidang dope dia tu sinasida hatani suratina maddok ikon hehe ibana sian namate asamulima sisean na duai idosahatna. Hawak kadongan tung masailah serohat tadi minggu sadario ala sudi marlas niroha dinokehi Tuhan Yesus onom kornakin tung marlas niroha sudi pabuahon nungahehe Tuhan Yesus. Apalagi nakin luar biasa do memang jalan luraon Allahu bege nani dehon ni akka amaton nakin Kristus telah menangi do tahijudullah nani ciptahon ni sahala situa ni hurion ate amang si matupang. Jadi betul-betul las roha hehe Yesus tahatidakon marpanidangyo kita songoninakin lansia dapola ala nang lujaru nasida ay bagajakwet detong tunasida jadi jedo honon na songonon las roha nasida agngwak kasudut na posoon ikot tabalas do rohamuna mana bayak kanamar kornakin ilo maksud ni laki etong hami pengamatua huduket-duketi hami do indanasida apalagi ma akan oposo lo betong kan jadi mulu mekel hamu nakin akan oposoi ikut barani do hamu masuk tupungan nama do tupungan ina ilo tong mulu mekel nakikan berarti neng madokon au nama habiga tinasida tokin nari masuk mahami tupungan nama do tupungan ina itu apalagi na poso bulung naki jarang go nasida markur alai tortebukurna kan sanga do lauro haku kalas ni roha namon sanga do lauro haku ba sayang nayan nonom bolo
mulibe tuluaron hape jago-jago maret din narwaku kan hubere ngakka duli-duli ay di boto halakot dumana dangyon noangin narwaku kan hape molo gabe lau tuluar hape nasidahian nama banggati ina Deborah, ina Gracia, ina Gloria kan jadi akka duli-duli unang losamu halaki lau dah irotong asalong jalak ka duli-duli naman nung manggati pungua Joshua doho punguan eksauri bila peting itabay sa danai asa tulu tong anggo habung tokin na ito son na mabangkumu so dang disibe ison na matokin nai akay nope ison na matokin nai hake anggo halako ni rohana na mekeliha manakin paite tokin nai selamat datang inda rohani halakot do iro. Jadi alalas dorohata di pesta haheheon ni Tuhan Yesus ahadolas ni rohana parjolo las ni rohana parjolo marpaniddangi yung mahita irotong kor bentuk ni paniddangi yung doy bentuk ni jamita doy natabe dang marjamita ilanggatan mo kamu alay marpaniddangiyon mahamunan waing di tonga-tonga ni huriat taon marhite-hite punguani. Ahanakin na dihatid na kukmuna sudeha mo madokon las roha nunga talu hamatean di bait Tuhan Yesusi. Sudehita nakimu sedo akakorna asing semua dangadong benaso ditaluhon hamatean dohot haheheon ni Tuhan Yesusi. Alani ido barita na ulion di Johannes di Johannes 20 ido na lang dohonon na tuhita. Aha molo paropuan na kita woy dinaikan so maldetong ala di molo di Paska memang iko paropuan dono jago molo dang paropuan no jago sutung muru kan non ate iya ka boru-boru hamudo saksi pertama. Saksi pertama kebangkitan Yesus adalah paropuan manang buru-buru dan ina-ina. Semua disatukan menjadi perempuan. Kesaksian nasida hamuak kadongan ini adalah kesaksian dari sebuah kata hati. Selalu dotadokon kalau perempuan memakai hati, laki-laki memakai ino tahe. Ino onggodang rin na perempuan memakai hati na kan dari mulu bawa memakion. Alanido dapola salah mulu holan nomor badai pije bukan antara out dohot on irwato. Bahasa anggo akka paropuani diihuton do Yesus sian Jerusalem sahatu partakurahan alai molo pe maddaw-daw na sida sa itu matangis do na sida sa itu matangis do na sida gabinidok eho boru Jerusalem unang au tangisi hamu dirimu na matangisi hamu ninna alai nakso na sida. Torus do dihutto Jesusi, torus do dipaihut-ihut Jesusi, saat tu natarsilang ibana. Bagaimana perasaan seorang ibu melihat anaknya tersalib. Bagaimana perasaan seorang ibu melihat yang dikasihinya harus menderita. Takolat disiham wakadongan. Ngabor habe dung mate ibana dibae mai ibana tu kuburan nai borha sude alai dang menak rohani akka parapuani dang menak rohana sida naing ma didulo di hari patuluhoni dibuam ma akka miak molo di kitab nasika asa angur asa bainonna tu bakkeni Jesusi alai sah mana sida di si dibereng nunga bungbung tanomani dangi sibe batu na makukubii dibereng dang disibe bakke di Jesusi ala rohana ate-ate na nakiperasan na ngamago Jesus itorina lawi mana malujogi tu ise
Tu si Petrus. Hamuna. Petrus. Dang di si be. Nga dibuat jolma be. Bakke ni Jesusi. Idoi. Odoi. Ido. Hamak kadungan. Roma Musa si Petrus. Tanpa berpikir panjang imana. Terus melujungi ibana. So itu sifatnya kebawakan ketika ingin menyelamatkan, dia tidak akan berpikir panjang apapun, dia pasti terobos. Ketika itu menyangkut nyawa dan harga diri, keluarga doa akalan nasi, dia akan terobos. Hebang, mulu hebang kalak batak dan nagabi hebang sungono nate, melujungi hebang bedo kalak bataki, ala melitis, lari kencang, bang hebang sianuin, habe melujungi do, itu jago ni halak batak. Ngehebak siyanuin habi melujung itu kencang. Langin. Melutu si wana. Alay talo si Petrus melujung kaniro na kinirokon. Dongan naido perjolo sahat di tanomani. Diberingi mana? Batu horo habi. Alay lang masuk ibana tu dia. Tu kuburani. Holan ahado. Holan na mga lito ni. Molo bahasa Indonesia dipakai kain kapan. Alay na alit di tubuh Yesusi. Kain dawat tari. Saha si Petrus si bereng bato ho, alay masuk ibana. Di bereng ibana, doho do seka ita dabu do seka. Daungin na hamu matong deba mana da. Molak kopung-opung, saya dipakai doi di sonnai butia ke. Ahai saya hera namala hodoki, ibain may sonnai. Molo lewat matanya merdalat di matanya hari asonang tok si majujungna. Molo bahasai dipakai ima narong di si majujung ni Tuhan. Nah, dibereng di si alay lang di si bainganan na. Molo na itakojol madoi ikot di si do nakin na alit di pamatang nai dihalangulu nama sekka-sekkay. Alay daong seka-sekay lang ang halanguluna nung pulik inganan na jalalinggan digulung manang dirapikan. Romay mana hawak kadungan. Bah, tohoro tutu dang disibe. Tohoro marhusori maruhada sida ujung na mulima na sida. Hamuak kadungan. Didok maliturputay. Alay adong lupa perempuan ni. Dakola perempuan ni na lupa, bawai penakin si Petrus si pelupa na sida. Lupa na, dang dingot na sida hatani de bata. Hatani de bata, matay bana, jala mula mangolu di ari, patoluhon. Dang dingot na sida, nadingot na sida, ngamago be bakke ni Tuhani. Nga mago be mayat ni Jesusi dibuat jolmain na lupa na sida di hata ni debata. Ala nido di dokkom mahamok kadonga. Ailang dope dia tu sinasida hata na suratina madok ikokehe ibana sian namate. Ikokehe ibana sian namate. Salah do perempuan ni tak salah. Alay na lupa doy mana. Anggo soholong rohana di Jesus, dang lawi bana tu si. Anggo soholong rohana di Jesus, dang lawi bana mamerek tu tanomani. Alay persoalan na, di patujoloy bana, holong ni portibion mamereng Jesus, dang diingot ibana be, hata ni debata, gabi di do ibana, na ibuat jolma, Tuhani. Hawak kadungan. Alok sada edet tabat dok. Haleluya, haleluya, nunga, hehe, Jesusi. Marhuay bana hehe. Nunga ditaluhon ibana hamatean. Nunga italuhon imana sorop ni hamatean. Nunga ditaluhon imana sibolis dohok gogona. Jo hamatean di dia sorop bi. Jo hamatean di dia. Sudah nunga ditaluhon imana.
hudok ko di jamita pagi na kisongono. Ay natalo do Jesus mati bana? Ubay na maret de hita di paskaon. Haleluya, haleluya, nung ahehe Jesusi? Tahu. Ketika Yesus mati di kayu salib, dia bukan kalah. Dang natalo ibana nakpemate. Anggota lu do ibana di hama matenai dang malua hita siat dosata. Anggota lu do ibana di hama matenai dang marlapatak kama matena. Alai mate ibana monang do ibana di si. Buasa monang alahamonangon di Yesus ima makamonakon jolma manusia dan berdosai. Karena kematian Yesus adalah sebuah keselamatan bagi orang yang berdosa, keselamatan bagi orang yang mau meninggalkan dosanya dan percaya kepada Yesus. Atong talui mana? Daw. Gabi di pamatay mana do sorok ni tanomani. Di pamatay mana do sorok ni hamatiani, yang paling ditakuti manusia adalah kematian. Maka Yesus dengan kematiannya dia mengalahkan kematian itu sendiri. Dang be mate. Alani dete nakinak pe suruk tu tanomani dagikon dang mate au dang telu au ido dihusipon tu hakku tu au ido nakinet deta. Atong ngolosong ni hamuak kadungan. Las ni rohan na barjolo dang babani tanomani hape lao pasaihon ulon ni Jesus di Portibion. Alai laos ido mabuka. Laos ido mabuka sebuah sejarah na berbahagia di halak na Porsea. Kematian bukan akhir segalanya, tetapi kebangkitan Yesus menjadi sukacita yang mendalam bagi orang yang percaya. Sebab kematiannya bukanlah kematian seperti kematian orang berdosa, tetapi kematian Yesus adalah sukacita bagi orang yang berdosa karena kita sudah diselamatkan. Amin. Atong bereng mahamamate ni Yesus bukan sebuah kekalahan. Okonot do na berjulu. Nabaduahon unang olo hita mamereng Yesus na okehei melibatkan hubungan emosional. Hubungan emosional. Karena hubungan emosional ni akasisian ni, karena Petrus adalah murid yang paling dikasihi Yesus kan. Jalai do tinudohon na tahedo si Yohanes. Iro. Alu siya mo jo. Tolong jo. Nah, hubungan emosional. Daong manada Jesus dak siya ni. Manada Jesus siya dia do siyan hata ni debata. Bahasa siyan hata ni debata sola scriptura. Bahasa hola siyanon ala oddo hata ni debata, oddo natajaha, oddo debata. Pada mulanya adalah firman dan firman itu bersama-sama dengan Allah dan firman itu adalah Allah. Maka melihat Tuhan yang hidup kembali bukan persoalan dia yang mati disiksa, bukan. Tetapi melihat Kristus yang bangkit adalah melihat Yesus menggenapi seluruh karya Allah di dalam kehidupan manusia melalui kematian dan kebangkitan. Gabe sahak ma dang boy seka-sekai habe ukuran. Lau mamereng Yesus di dia Yesus. Dang boy habe na alitalit di pamatangon mamereng di dia Yesus. Alai mamereng Yesus di dia do di hatani debata. Atong molumian di bagasan hatani debata. Di sima tarberek kita. Di dia tu hatta di bagasan nguluo. Nabaduahon. Di ihuton nasida do Jesus. Mereka percaya. Di ihuton nasida do Jesus. Jalasisian di Jesus do nasida. Tetapi ketika Yesus dinyatakan berpisah dari mereka secara badan,
mereka melupakan apa yang sudah Tuhan Yesus ajarkan dan beritakan kepada mereka. Neng dohononna, hamomonang ni Yesus di Paskaun ini adalah sebuah kritikan bagi orang percaya. Jangan percaya kepada Tuhan, tetapi karena sebuah penderitaan, kamu kehilangan arah mengerti jalan Tuhan. Jangan karena sebuah kehilangan secara badan, kita jadi kehilangan juga arah mengenal Tuhan dalam kehidupan kita. Unang, Allah Tuhani di hatanaido. Tuhani di hatanaido. Allah ni pa somal-somal madirim manangihok katani di bata. Jala makanguluhon hatani di bata. Saulat nari bukan persoalan daging tahun, persoalan mengenal Kristus. Bukan. Kalau ini yang kita persoalkan, segala-galanya akan sia-sia. Sia-sia. Alai dibereng mahamomonang ni Kristusi, na luar biasa mengubah kematian menjadi kehidupan kekal. Mengubah kematian menjadi kehidupan kekal bagi orang percaya. Dan bahkan bukan akhir dari segalanya, tetapi awal dari selama-lamanya. Bukan akhir dari kehidupan selama-lamanya, tetapi awal dari kehidupan yang kekal. Ido bahagiatan waing madok nunga hehe Kristus ala di ido lam adong madihita sunari padohan menyenangkan hati kita, memenangkan hati kita, membakar semangat ni haporsiaw tamadokon nunga hehe Kristus marsinod dang ma nunga hehe Kristus marbarita na ulima. Itu membakar semangat dang mati HP Kristusi dang sia-sia HP ibana dang taring di tanoman ibana alay hehe do ibana siya tanomani dang taring ibana di naholom dang taring ibana di na haroburani alay hehe do ibana lausido noaing dohnota hehe do hita HP marhite ha hehe ni Kristusi alanido semangat di bagasan ngulu ni halak na porsea ikon mangidehon nunga hehe Kristus alanido dang boy sa sitong na memble mangidehoni memble nunga hehe Kristus dangarok songoni alanido semangat ni habor siyotan waing hawak kalungan nabatuluho na hama tabereng duko borhat na sida dibereng na sida muli manasida mulak manasida dung mulak nasida sodo nasida di jabu daung marsipabua manasida tuaka dongan nasi sean na ujung na lamro la berarap mabaritana dungi molo tabereng musedi turpuk na asing di patuluho Jesus madirina tu nasida di na mangalului bahasa luluammu na mangulu di tonga-tonga ni namate. Kenapa kamu mencari yang hidup di antara orang mati? Inna Yesus ma alani ido semangat ta dang di tonga-tonga ni namate ibana hita pelang di tonga-tonga ni namate nang pe ikot di tanop pita alay dang tanomani mga bati hita tu hanguluan na sora sudai nunga di parade ibada sudai alani ikot marlas ni roha mahita dungi adong marespon na sida marbarita nauli semangat penginjilan dimulai dari kobaran iman yang luar biasa menyatakan Kristus sudah bangkit. Ido unok ni hapor siauta. Hehe ibana. Talu hamatean. Atong marbarita na uli mahita. Marhitiaha. Ngalinggan na kini sudia kakortay. Alay lobi siya nineng marbarita na uli hita sangot dia. Godang nay naneng paluota halak na somartuhat do penwaing. Gudang na inaneng paluot na pinuaing halat naong martuhan alay ng marna punasa. Gudang na halat naong martuhat ng marna punasa. Jaladang binoto di dia na sida. Imaulota, luluy na magoy. Di dia na sida. Borhat, marbarita na uli. Dokot tusada halak. Dokot mo sa ito nasing nari. Dokot mo sa ito nasing nari. Marpanarihom ma
tuakana pugos. Marpanarihom ma tuna somarama somarina. Marpanarihom ma tuakana mabalu. Marpanarihom ma disude akan natalup si sarihonon. Ido anot tangiangta di pesta haheheon ni Tuhan Yesus. Ido semangat penginjilan di hita hamuak kadonga. Alani masuk mahita tu sada hai baruon. Dukkota bereng, dukkota hapor siai, haheheon mai. Masuk mahita tu sada hai baruon waing, hai baruon hai. Olo tutu Tuhan. Hatamima namar saringar di hami, hatamima hupeo pami, asa huat tusi hami, dalan si dalanan namion. Anggodang dirhite hata ni debata hita madalani dalata si ganu parion gabe mauldo hita pajupang dohot Tuhani songon nasida sisian nai tinggal di baik kata ni Tuhani ujung na didok na mago Jesusi hapi na hehedo sotung doan nok songon ni hita molo gabe tinggal hata ni debata di bagasang siang ngoluta gabe taring hata ni debata siak kita sotung do aturan akka perhunikan habe gabe pargarongan. Iya. Manang pargarongan habe gabe perhunikan. Alaniaha. Alanung nga daw hita siya kasitongani. Hasitongani no naikol luluata. Mulai mana dikejaribana nakin kuburani bagaimana kita mengejar mencari Tuhan. Carilah Tuhan selama ia berkenan. Alani di paskatong langsung marohata amanginang sebangat mahita dak tano manibi ujungta dangbe nung hehe Kristus barbarita nauli jala pa hehe na dok kana matei hehe di sudi molobe adong gabe suku-sukun ngabuaho ali haholongan di minggu cuma agung di ulon na hohomi ngabwa ho ali haholongan ngarapak ko dohot Jesus mi laos martudu-tudu au dohot tamu ditikina rapak dohot Jesus dang ditanomani hita ngamelua hita siani marpos ni roha mahita di bagasan nguluton semangat bersama Tuhan semangat melayani Tuhan semangat laho marbarita nauli barita haheheon ni Tuhan Yesus Kristus di bagasan ngulut taun. Rapak majo hita marik di sudi ala ngalut do tahilala dangol do tahilala alai marhite haheheon ni Yesus nga diucati siak kita hadangoloni hangalutoni nang pe ikosipata marsahit tita dia alai ngal diucat debatano ni marhite na ditubus sita marhite hamamate dohot haheheon ni Yesus. 632 tedeo majo ayat tolu 632 ala simangat mahita mangit deho 632 Taidehoma ayat tolu.
Leo tu salinai. Dua-dua, ya. Paraluata di Portibion marhite hamonangan naung nilehon ni Tuhan Yesus dihita di hari pesta haheheon ni Tuhata Yesus Kristuson monang maho maraloho paraluami di pasu-pasu jala diramoti debata maho. Amin. Mauliate madihole Tuhan diasi dohot dengan ni basam nama kamonakok kami siaragam ni paraluan na hualopi hami lumobi ma sia dosa dohot hamatean nunga hujalo hami hatami suatu may di bagasan ati-ati lumobi ma di bagasan ha porsyon nami pasu-pasu sudi ruas ni huriam na memet sahat tunong matua gonggom iring-iring patau hami di hamomonang naong pinasahami asa huhanguluhok kami hamonangani. Ali Yesus Kristus Tuhan kami di bagasa partikienon martangyak kami turwas ni huriam natong marsahit noaing di bagasan nguluna sida nyonya pangaribuan inang boruhuta hayang di pemulihan songoni Jefanyo Robinsar pangaribuan di rumah sakit Dustirang nyonya simangusong boru siahaan natongon pemulihan Erhata Bunan, Boru Nababan, natongon pemulihan. Horas amang inang semua, khususnya para perempuan HKBP Jalan Lurah. Kita dari seksi perempuan mau ngadain acara yang wow loh, seminar khusus wanita yang akan dibawa. Kasih Bunda, songoni nang Grace Boru Purba, natongon di rumah sakit Purwakarta. Ragam sahit nani aina sida, alai sada do haporusan nami. Yesus Tuhan nami nong monang mahami, monang maamanami ina nami akayanakon nami na marsahit, lau mangalo nasa sahit na rong di pamatang na, monang manasida Tuhan, laho makalasod dengan ni basam, ala ni bolok kumasian na so pamutuan na, sahit siap pamatang na akanamilas na mohopi. Ali Tuhan nami jala di bata nami, songoni mali Tuhan, Lubobi martangiak kami di yanakon nami si Grace Boru Purba na kecelakaan jala disakapi naing operasi di tangan na dua alai Tuhan na ponggol ala nii hubak kami tua lupamu hamonakon ni mana Tuhan asaboy mardenggan mardalan operasi hamonakon na torasna rohani na torasna unang ganggu unang bocah alai marpakirimu manasida Tuhan asiroham jala patau ma yanak kami lau manjalo asido dengan ni basa sudi mahami Tuhan nang nasohagawarak kami na di bagasan parsahito pamalum na marukil hamonako parukilon na nagali pargugoy ale Tuhan apuli akkana marsa roha hupuji hami mahodi sudi dengan ni basam pardalanan ni huriape hupasahat tami matuho hamonako kuriam marbarita nauli hamonako nang ruas ni huriam majalo barita nauli mangasaho Kristus Jesus naung monang humoko pami jalo majaho balibata tangiang namion. Amen. Jalo mabarita nauli siya nasa hapor siya umupasaha mapiliamu na Domingo tuadopan ni debata songoninang persembahan DSH di bagasa tikyon pataruma tulanggatan ni Jehovah
Mari de mahita. Hallelujah.
Jongjong mahamu saluhut. taonmu Katangi akom mapiliata. Ali di bata amanami na di banua gijang. Kodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot naso libasa na mauliutus. Upasahat tami masian na nilihom mito hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Paso-paso may jalara moti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulon harajaw mo dito nga tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite to dim. Asalam hutad na hami gudang ni silehon-lehom mito hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan di bata amanami jala para siroha. Mauliate marohan nami jala pujion nami ho. Alanong ditubuho ko hami padua halihon. Siya godang ni asin ni roham. Tupakirimon na mangulu. Marhite-hite haheheon ni Tuhan Jesus Kristus siyan namate. Nung agabi si palua jala si Pangulo anak mi dihami. Jala iba na Tuhan nami. Iba na ulo nami si ihutoron nami. Na marlas ni roha do hami nuayang marningot haheheon nay. Nung atalo si bolis, talo hamatian, talo banuatoru. Dang mabiyar bihami mida hamatian doho sorop na. Ay nung ngamonang Tuhan nami. Ulo balang nagugoy. Iba na do manogihok kami siya kamatiat to haheheon sugot. Alani iubain hupangido hami, saya si maroham. Patugo mahaporsyon nami maniok barita na ulii. Asaw ng ganggurohan nami, di nahubulo sami hamatiani. Say sungguli marohan nami, doho rohani dongan nami. Asarap hehe hami siyan parohawn na buruki. Asa tarulahok kami parangin ay baru. Say paso-paso mahuriam doho parbarita na uli. Na mamaritahon haheheon ni Tuhan nami. Asalam tarsunggul akan na pidim roha. Jalahehe siyan dosa nabi. Sa ipapos maruhan nami makaporsiyay, nang mardami jala mardumu hami tuho, ala ni pardingganan na pinatupa ni anakmu. Sa ipasabam, jala pamalum maruhan nami, top pa maruhan ayas dohot todi na marsihohot di bagasak kami, asa tarhajong jokok kami, naong pitor hami ala ni hatigoran na pinatupa ni Tuhan Jesus Kristus. Sa isungguli mapakirimon na mangulo di hami, asa talapul rohan nami marningot ak kadongan nami naong jumulo ni alapmi. Jala asa tarapul rohan nami manaon si taonot di hasyanganon. Saya pulima ak kanamatean, nadangol, napugos, na somarama somarina, ak kanamabalu, dohot ak kanamalumut tuban wagidjang, marhite-hite haheheon ni Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di banuagidjang, say pinarbadia magwarmo, say romaharajaw mo, say sauk malomo ni roham di banua tongon songon na di banuagidjang, lehom matuhami sa daryon hanguluan siya pari, say sa madosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami siyan pangago.
pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodak ko Tuhan debatama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopak ko Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaorhom madamena tutodim. Amin. Selamat Paskah Marihita. Horas amang inang semua, khususnya para perempuan HKBP Jalan Lurah. Kita dari seksi perempuan mau ngadain acara yang wow loh. Seminar khusus wanita yang akan dibawakan oleh 2 narasumber profesional di bidangnya. Acaranya akan diadakan tanggal 2 Mei 2025 di Gedung Sekolah Minggu HKBP Jalan Lurah. Topiknya, pasti keren dong. Wanita Batak, lembut dan tangguh. Yang dibawakan oleh Dr. Elizabeth Situmeang, spesialis kedokteran jiwa selaku psikiater. Dan dilengkapi dengan topik yang kedua yang tentunya tidak kalah menarik, yang berjudul The Power of Listening, yang akan dibawakan oleh Dr. Andus Robert Oloan Raja Guguk sebagai psikolog konseling. So, rugi dong kalau sampai ketinggalan. Catat ya tanggalnya, Jumat 2 Mei 2025 pukul 15 sore. Don't miss it, Horas.